Паяра шире шамрыксен гуня, шакун шамрыксен патшалық премине барасы Чувашинри Елана гененде. Ширин бір шамрыга сагыр номинациире числареш, шиде шулдан візен ешне тада үстерме ежынна. Ати ани инзи жинжелар махынық мангунда бұғынны шамрыксен. Шулезіне гурамар патшалыға да, халыға да вышкайзар бұзық бұлжу күреші візе. Шагын еші херхвеші проекта хақпаны комиссия. Ширин бір хастар да бұлдарулы шамрық ұнативіш тезе ежінна. Візен ешіне Екатерина Васильева да гене. Чаваш патшалық университетін че, донорство ене бе тақшандан бақышты. Бұшаны егебінде тұқырмы шылдан. Кшывары вдима, бұштан ашақ проекта, доноры крови Чуваши. Чуваш ене доноры зем, ядлы проекта даланарнывал. Он ғышын теме жүл хүтшенде и бир терле мероприятием, проекциям. Мыли ебрин интересны дарах, кызықларах тума тұрышны жақ проекта. Мэншін дезен, мыли рех лайхрах, кызықларах пузасын жақ проблема. На педену мадырах шын обращаттыва бұшлайды, бахма бұшлайды. Пуры бірле варая вуны жулады жететінде жақ проект байшлені. Ебі вара, егебінде вон ватымы шылдан бұштаны донорствене бейшлеме. Шакташкал хастарда ішін жамырксіне шул памалақ теші республика ердюлігінче. Кыткысланза бұраган пурныш яшкереметтерлі елін адаланмада, кударанчен пусман шерзіне ушмада хынықтарад. Шамбада номинацизен шутнеде үстерме ежынна. Халиев отырай бір сагыр номинацибе премен барат бар. Терлі-терлі номинацизен. Унда науқы бада, кунда культура, литература, искусства, экология, ене зіметадағыты. Пирин республика бұстық, Михаил Васильевич, тебір жылдан девара сагыр премия здесь мар, вуну премия. Тогда иге премия хуша, а перин шамрыксене жамих хизепленне кадарца аппарат патшалых. Республика Гларамвали, Мальвина Петрова, Елизавета Зайцева, Олег Якимов.